Ацы аз Зӕрдӕвӕрӕны мӕйы Ирыстон банысан кодта номдзыд ирон поэт Козаты Исидоры райгуырды юбилей. Поэтыл сыххӕст уыдаид 95 азы. Юбилейон мадзӕлттӕ байгом кодта Анахарсисы номыл национ библиотекӕ. Йӕ разамынад 2024 аз расидт Козаты Исидоры азӕй. Юбилейон азы фӕлгӕтты афӕдзы дӕргъы уагъд цӕудзысты алыхуызон мысӕн мадзӕлттӕ. Ацы бонты дӕр та арт-тыгъдад Южный портал-ы архайджытӕ ауагътой Козаты Исидоры сфӕлдыстадон изӕр. Мадзал ацыд паддзахадон драмтеатры арт-кафейы ӕмӕ ӕрхуыдта поэты ӕввахс хиуӕтты, йе мгӕртты ӕмӕ аивадуарзджыты. Южный портал-ы бындурывӕрджытӕй сӕ иу, зарӕггӕнӕг ӕмӕ музыкант Гуыцмӕзты Инна банысан кодта зындгонд поэты егъау хайбавӕрд ирон литературӕмӕ. Уый ма бакаст поэты къухфыстытӕй мыхуыргонд ӕрцыдысты йӕ удыгасӕй кӕдон ӕрцыд, уыдонӕй, ӕмӕ сӕ рацыд чиныджы фӕстаг ӕмбырдгонд. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, поэт куы амӕлы, уӕд райгуыры. Мӕхи поэт схонын уый зӕгъынмӕ ӕвзаг тасгӕ дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ поэтау райгуырынмӕ кӕй тырнын, уый не мбӕхсын. Ӕниу, ӕвӕццӕгӕн, уый сайд ӕнхъӕлсау уыд. Куыдфӕнды ма уӕддӕр мӕ иу хъуыды уӕгъд никуы уагъта. Ӕнцой мын никуы лӕвӕрдта. Уый уыдис мӕ чысыл рӕсугъд Ирыстонӕн, ме стыр парахат зӕрдӕ ирон адӕмӕн хорз ссӕуын, исты балӕггад кӕнын. Фӕлӕ йын ӕмзӕвгӕ хуыздӕр мӕ арм ницы самадта. Цыфӕнды-иу ма фыстаин, уӕддӕр-иу мӕ хъуыды ныззӕгъӕлтӕ, фӕлӕ та-иу фӕсыд, ӕрсыд ӕмӕ та-иу банчад Ирыстоныл. Мӕ чысыл сӕрдвӕндаг авдӕнӕй суанг ингӕнмӕ, мӕ кадавар сагъӕстӕ фыццаг рӕнхъӕй фӕстаг рӕнхъы онг зилахар кодта Ирыстоны. Йӕ ивгъуыд, йӕ абон, йӕ сомбоны. Уый та уыд мӕхи ивгъуыд, мӕхи абон, мӕхи сомбон. Гъе ӕмӕ уыцы сагъӕстӕ, зӕрдӕйы стъӕлфӕнтӕ ӕз абон фӕстаг хатт бакӕсджынӕн салдӕр. Сӕ райдиан Ирыстон, сӕ кӕрон дӕр Ирыстон. Гуыцмӕзты Инна ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ ӕнус Ирыстонӕн радта бирӕ номдзыд ӕмӕ курдиатджын поэтты, фысджыты. Хъыгагӕн, бирӕтӕн сӕ нӕ бантыст се сфӕлдыстад дунейӕн базонгӕ кӕнын, сӕ уацмыстӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм тӕлмац кӕй не рцыдысты, уый тыххӕй. Козаты Исидорӕн йе сфӕлдыстад зонынц ӕрмӕст ирон адӕм нӕ, фӕлӕ уырыссаг, абхазаг, белорусаг ӕмӕ украинаг адӕмтӕ. Фӕнджай ӕвдадзы адӕймаджы сӕрды бынтондӕр ницы у. Йӕ чыбыр сӕрды йын бирӕ бантыстис. Ӕмӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, йӕ сфӕлдыстадӕн йӕ иуыл ирддӕр уавӕр у уый, ӕмӕ фыссы Ирыстоны. Исидор куыд иузӕрдион ӕмӕ куыд зӕрдиагӕй фыссы йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ахӕмтӕджы стӕм. Ӕмӕ дӕ уырны, куы журы, сужут мӕ сӕстытӕ, райсин уӕ дунейы уӕрсы, фӕлӕ уӕ раттин лӕвар ӕмӕ дӕ уырны. Исидор ма ноджы фенын кодта лӕджы кодекс йӕхицӕнӕй. Сныв кодта, ӕмӕ усы кодекс мӕ усы кодексмӕ гӕсгӕ сӕргӕ дӕр кодта. Козаты Исидор уыд ирон литературӕйы ӕрттивгӕ минӕвӕрттӕй сӕ иу. Уымӕн йе мдзӕвгӕтӕ хицӕн кодтой арф лирикӕ, поэзи ӕмӕ ӕргом зӕрдӕдзинадӕй. Мӕ ном хӕххон. Мӕ царды иуыл стыр цин, хӕлар. Ды мӕн мӕ номӕй хон, ӕз дӕн нӕ хӕхбӕсты ӕфсин. Мӕ бакаст уыдонау тызмӕг, Ӕз федтон уазал ӕмӕ хур, Мӕ конд дӕр афтӕ у, дӕрзӕг, Нӕ дӕн тыхы раздӕр сӕркъул. Нӕ зонын чызгай мӕ риуы арфы Ӕгӕрон сагъӕс сӕмӕн ысцӕндтӕ. Дӕ сау сӕстытӕ нӕ бын арвы Ныззӕгъӕлтӕ сты мӕ уды сӕнттӕ. Ивылд рагуалзӕг ӕрсхудгӕ скалы, Йӕ сайӕн хуызтӕ зын хуры хъазтӕ. Мӕйдары хсӕвмӕ мӕ сузгӕ стъалы, Дӕ рухсмӕ сӕнон мӕ хурыскастмӕ. Козаты Исидор ӕмдзӕвгӕтӕ дзыллӕйы рӕгъмӕ чи рахаста, уыдонӕй сӕ иу уыд Джыккайты Ӕхсар. Уый йӕ рӕстӕджы Исидоры схуыдта Ирыстоны номдзыд поэттӕй сӕ иу. Зындгонд музыкантты фӕрцы Козаты Исидоры аивад базыдта Барт Алла Кокион. Калты уорзтӕй хӕстгомау исӕмӕ ӕхӕн ныхӕстӕ равзаруй дӕ зӕрдӕйӕ. Ӕз уӕ сагъӕс уой сулӕфтӕ жухӕй хъусай нӕ мӕ уд мӕ буарӕй хъусы. Хӕхтӕ, хӕхтӕ райдыдтон та тухӕн, Уӕ авдӕны та ме стыр бӕллиц узы. Ӕз уӕ сагъӕс уой сулӕфтӕ жухӕй, Хъусай нӕ мӕ Козаты Исидоры сфӕлдыстадон изӕр арф ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты. Ахӕм бонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕттынц нӕ адӕмӕн, уыимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ ирон фысджытимӕ, нӕ аивадон сгуыхт адӕмимӕ, цӕмӕй сӕ кӕстӕр фӕлтӕр зоной. Ӕрмӕст кӕстӕр фӕлтӕр нӕ, фӕлӕ ма мӕмӕ гӕсгӕ ис ахӕм адӕмтӕ, кӕдон алчи нӕ зоны нӕ ирон фысджыты. Мах мӕнӕ ацы бон, ацы изӕр, фыццаг изӕр рывнӕлдтам нӕ ирон фысджытӕм. Мӕ райдыдтам Козаты Исидоры поэзимӕ зонгӕ кӕнын нӕ фӕсивӕды. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон ахӕм бынат нӕм кӕй фӕзындис нӕ горӕты. Алы къуыри дӕр ахӕм рӕсугъд мадзӕлттӕ кӕй вӕййы, уый мӕн тынг ӕхсызгон у. Абон уагъд ӕрцыдис Козаты Исидоры аивадон аивады тыххӕй изӕр. Тынг ахсджиаг мадзал у. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы парахат кӕнӕм ирон поэзийӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъӕм бузныг, чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта абоны изӕр. Гайты Аннӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.